你在哪里？你不在一楼了嘛的，这边不过的不远了嘛，房子都不一楼不平的嘛。这个玩意儿，别气都不是的。 损失惨重啊！阿是同志，代表同志，20的。这桥啊，都倒塌了的，你看这上的水哟。Sana naman maayos-ayos naman din ang patakaran dito sa vaccine, na hindi na kami mapahirapan ang mga tao. Kasi lahat naman talaga kami gustong-gusto namin na mabaksinan.